Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 31 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 64 maˬ, ka naˉ 8 maˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ jeꞈ nehˆ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Suhˉ ve kawˆ maˍ laˇ ve bon hkawˇ. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ shawˍ ve, laiˉ kaꞈ lo awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ hpaˍ nyi htaˇ, suhˉ ve kawˆ htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ yehˇ-oˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo suhˉ ve kawˆ teˇ hpaˍ daꞈ ve chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˉ ve kawˆ maˍ laˇ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, suhˉ ve kawˆ chi ve aˬ htoꞈ ma yuˬ te taˍ ve le k'oˆ k'o, jeꞈ nehˆ yuˬ te taˍ ve yoˬ. Chaw maˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ve jeꞈ htaꞈ ca duˇ veu laˇ leh dawˆ nehˆ leh iˉ kaˆ te nehˉ leh nyiˉ loˍ leh, yaꞈ hk'oˆ te leh daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ chiˆ ve, chiˆ meh peuˬ k'o naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ shawˍ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve suhˉ ve kawˆ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ jeꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, bon yehˬ k'aw jaw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ ve yawˇ hui k'o, shaˉ hoꞈ teh kuiˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˍ naˉ ne leh, yawˇ hui k'o G'uiˬsha ve awˬ ha teh kuiˬ k'oˆ ve, te a kuiˬ awˬ hk'aw lo teh a leh suhˉ ve hk'a leh keu teˆ piˇ leh, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh boˆ taˍ leh, oˉ k'oˍ peu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve, chi awˬ mvuhˇ kuiˬ lo gaˬ ve suhˉ ve kawˆ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, jeꞈ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve jeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, suhˉ ve kawˆ te paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jeꞈ nehˆ chi ve chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh daꞈ ve suhˉ ve kawˆ hpehꞈ la htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo taˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 64 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˍ ve ceˇ, ngaˬ hui awˬ jeꞈ nehˆ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ moˍ hk'oˆ te paˍ hpehꞈ ve ceˇ pa taw, G'uiˬsha yawˇ te laˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, yawˇ te gaˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ te laˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha te a laˇ ve hk'e le g'a hpehꞈ chehˇ a ve tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 21 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw jeꞈ nehˆ chi ve htaꞈ yuˬ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mvuh kuiˬ lo taˍ tuˬ te ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh nehˬ kuiˬ lo taˍ tuˬ teh tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi ve a shu htaꞈ hk'oˆ cawˬ ve le k'oˆ k'o, jeꞈ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Teˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la chehˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ jeꞈ nehˆ hpehꞈ leh G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui g'a chehˇ ve chi mvuhˇ kuiˬ lo g'a chehˇ ve laˇ, nehˬ kuiˬ lo g'a chehˇ ve laˇ, miˬ chaˇ teh ve jeꞈ mvuhˇ hk'oˆ hpehꞈ ve laˇ, mehˆ leh mvuhˇ kuiˬ hk'oˆ lo teh ve suhˉ ve kawˆ hpehꞈ ve laˇ, hk'a peu-eˬ chi awˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh, te laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jeꞈ nehˆ lehˬ, mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ k'o, mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, yawˇ awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e G'uiˬsha lehˬ jeꞈ nehˆ aꞈ te leh daꞈ jaˇ ve suhˉ ve kawˆ hk'e le hpehꞈ la tuˬ te piˇ taˍ ve hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 te leh 50 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'a te ve yoˬ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu ve yehˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve Yoˇsehꞈ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, yawˇ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ lonˉ a poˍ k'o uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ lo hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. A shu te piˇ taˍ ve le? Yawˇ coˇ caˇ ve laˇ? G'uiˬsha te piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo te leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo hk'a gaˬ G'uiˬsha chi Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ te piˇ ve yoˬ. G'a hkanˍ ve 13 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te ve, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, shu shawˍ baˬ laˇ ve, mehˆ hpfuhˆ i ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, shu maˇ nyi mawˬ laˇ ve, shu a yiˇ maˇ taˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha yuˬ teh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma taˇ i, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kawˆ leh yawˆ leh g'aˇ va chehˇ ve k'o, yawˆ yan leh g'aˇ va chehˇ ve k'o, ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ teh laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, 1 Saˍmaˉ liꞈ ka naˉ ve 16 te leh g'a mawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Behˍlehˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ le awˬ hk'aw lo awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ leh paˍ hpehꞈ pa taw yawˬ ehˉ ceh g'a hawˉ chehˇ ve, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw, zuhꞈ maˆ kaꞈ maˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ geh lo laˬ leh naˍ manˇ pfuhˍ aˉ laˇ ve teˇ nyi htaꞈ te yawˇ maˇ chehˇ daꞈ-oˬ. Awˬ yanˇ 12-3 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpaw toˇ ve, g'a hpaw vaꞈ toˇ ve, aˉ hk'aw maˇ g'a chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ hpu taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo te leh jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo hpehꞈ la ve chi kaꞈ, G'uiˬsha te taˍ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Luˇhtaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇbaˆ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, Mawˇbaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw, Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ geh paw la ve yaˇ hpehꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Mawˇbaˆ chaw maˇ g'a heuˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˇmiˍ ve yehˬ k'a Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e leh, maˍ loˍ Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Luˇhtaˆ htaꞈ heuˆ leh, oˇ kaˬ lo Luˇhtaˆ chi awˬ mehˇchawˇma ehˉ g'a hpehꞈ ve, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, awˬ piˇ maˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ leh, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve kaꞈ, Luˇhtaˆ yawˇ ve hkanˍ yuˬ kuiˬ, Nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, nawˬ ve chaw ceuˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ nyi paˍ k'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. K'awꞈ k'oˆ loꞈ k'oˆ chehˇ ve laˇ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve laˇ. Laˇ huˍ yaˇ g'a hpehꞈ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw a yeˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, yuˬ teh laˇ g'a ve, chehˇ tcuh laˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve law. Yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chaw, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw g'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve Jeꞈ nehˆ lehˬ, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ hpehꞈ tuˬ lawˬ ve aꞈ kehˉ, mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ te laˇ ve hk'e le yawˇ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sho teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ gaˇ, oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, caˬ liˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ k'o, caˬ liˇ paˍ yawˇ htaꞈ yehˇ g'a ve mawˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ te tuˬ yoˬ. A yeˇ uiˍ ve chaw yehˇ g'a ve mawˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yehˇ g'a ve, chaw yaˇ kaꞈ yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ yehˇ gaˇ ve, yawˇ yehˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui co caˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e le, daꞈ jaˇ ve htaꞈ te tuˬ po gu taˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ yaw k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ g'a yuˬ ve yoˬ. Laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ, laꞈ haˉ maˇ g'a le, jeꞈ nehˆ te leh laꞈ haˉ mvuhˬ hk'u hpehꞈ maˇ g'a, laꞈ haˉ suhˉ ve kawˆ hpehꞈ maˇ g'a le, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ, awˬ yanˇ maw chaweh yuˬ leh g'a hpanˍ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ te ve hk'aw awˬ chi hk'awꞈ hpaˆ yawˇ awˬ ceˬ g'a te ve hk'e, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon le, awˬ chi hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ hk'aw yawˇ awˬ yanˇ taˍ kawꞈ leh hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ a le. Teꞈ chiˉ maˇ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve htaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh k'o maˇ hpehꞈ la g'a. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve law. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a law ve mehˍ k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ maˬ chi, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon cawˇ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ chi ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ k'ai gaˇ ve, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e gaˇ ve le. Aˉ yaˇ taˆ e gaˇ leh, aˉ mvuh taˆ e gaˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Cawˬ, chi ve awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ go hk'ehꞈ hk'e le cawˬ ve pa taw, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ e tuˬ ve lehˬ, g'a dawˇ law leh g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ chi ngaˬ ve kanˉ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ nyi hk'aˇ hk'a suh te puiˉ tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ hk'oˆ uˉ tcuhˍ hpehꞈ tcuh laˇ k'o, nawˬ uˉ tcuhˍ hk'a lehꞈ g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hkuiˉ nuˆ hpehꞈ tcuh laˇ k'o, hkui sheh iˉ chu maˇ tcuhˍ tuˬ, hkui maˇ hteˇ poˬ pehˍ tuˬ, hkuiˉ nuˆ ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'a lehꞈ te tuˬ loˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ awˬ hoꞈ ha maˇ shuˍ ve hk'e, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ shuˍ, hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ saˍ laꞈ hpehꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ paw liꞈ hpehꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ hpehꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ puiˉ a ve teˇ ceuˬ tiˉ puiˉ leh maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ shiˍ leh puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ kuiˬ awˬ ti lo hk'a dehꞈ awˬ ceˬ te g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Suhˆ ve kawˆ teˇ maˬ, oˇ ve chaw jeꞈ nehˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh shu taˍ uiˍ yawˆ yan kuiˬ lo awˬ ti lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ te piˇ paˍ chaw, jeꞈ yawˇ awˬ to maˇ heˆ aˬ. Yawˇ htaꞈ te piˇ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui coˇ caˇ ve tiˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve te laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ jeꞈ nehˆ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ 24 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ ha pa ve 31 nyi, yaꞈ nyi g'aꞈ mi la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ huˉ yiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw jeꞈ nehˆ hpehꞈ a ve kaꞈ, jeꞈ hpehꞈ a ve kaꞈ, suhˆ ve kawˆ hpehꞈ la htaˇ, shu taˍ uiˍ yawˆ yan leh mvuhˇ kuiˬ lo taˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a puiˉ hpehꞈ, haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ htaˇ na g'a tuˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh dawˇ shiˍ gaˇ paw laˇ-oˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a loꞈ e leh g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ g'a caˇ ve kanˉ cawˬ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te caˇ ve cawˬ ve hk'e, awˬ peuˇ a laˇ yuˬ tawˆ taˍ ve hk'aw, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'a te ve kanˉ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ puiˉ luˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon teˇ chi pun teˇ pun g'a hk'a leh shaw hpoˆ hk'awꞈ piˇ g'a ve kanˉ tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn nyi ma shoˍ shaꞈ peu taˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ ve, naˬ gawˬ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ law hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh chi htawˇ laˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve k'o, naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va chehˇ htaˇ, nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve g'a hpaw g'a jawˇ toˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi taˍ leh, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ. Mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, g'a tawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ tawˆ loˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ chaw chehˇ teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ awˬ pon nawˬ coˇ caˇ leh te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw kanˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ ceˇ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon coˇ caˇ te loˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ moˍ uiˍ la tuˬ nawˬ veuꞈ hpehꞈ ve. Nawˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ pon yehˬ piˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ coˇ caˇ leh te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw kanˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ ceˇ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon coˇ caˇ te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a nuˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ sheˍ. Iˉ ve kaˇ htaꞈ coˇ caˇ leh te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw kanˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ ceˇ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon coˇ caˇ te loˬ.